Hallo. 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 Qangamita? Kiisami. Angerlarama. Kiisami videoliulertugut. Kisianni ullumi imaat arlaannik susassaqarpallaanngilaq, ulloq takutiinnarumaarpaa malinnaarujoor susoqassanersoq. Aa. Ja. Ii. Siullertunngooq Kaali takutinniarpaa video reaktionsvideo. Taa. Hej, Kaali. Uannut pingaaruteqarsuarput nipaarsaarpunga. Qaa. Sinikkami. Ai. Ai, ja. Nipittorniarlugu. Uannut pingaaruteqarsuarput uanga satutoqqaarmat inuuninni isumaqarsuangaaravit ilumoorpunga ilaanni eqqarsartarpunga. Nalugit qanoq isumaqartiginerlutit. Ullormut eqqaallattaajuaannaassavakkit. Neriullunga nuannaartutit pilluartutit. Tusartuaannanngikkaluarluta naapikkaangatta. Isigiunnaarpara. I love you so much. Usi. Tamassuit. Ivalai nuannersoq. Ai. Naa, issaluttalerpunga. Ai. Quipajaqatigiilluta pilersaarusiulaarnikuuvugut. Neriuppunga nuannarissagissi, neriuppunga puiunaattarsilaarumaartusi. Sunshine, love you. Nuannisarisi. Tusass. Love you. Tupaallatsilaarniarpatsigit, neriungaangaarpunga nuannisassasusi. Kaalimullu qujanarujussuaq. Asavassi. Love you. Ai. Ja. Ai, ai. Qammutaasissuarlu qaangiupput. Qannorippit. Tuppa Kaalimut oqaluusaartunga. Sooruna sianiilliortilerpiga. Sooruna ikumaanna. Tuppat sippassinga pikeqqammeruttoq. Love you. Asaas, susassaneriataarpugut. Ai. Jumpen Funimut akiliussimavaatigut. Takuleqaarput maassa. Taakaniinnikuunngisaannut pikeqqilaariarluta takuliuk. Qujanarujussuaq. Anivugut susassaneriataaqaaq Jumpen Funimut tuniseriataarpoq. Pissanganaq. Biltimami neriartoqqaalerpugut. Eqqoriaqquniakussuk. Aana taama sanassaanga. Naa. Aana isertullaqqinnerpaaq qaammat taasassuaq. Ingasak. Ima video nassiukkakku Siisimullu Ivalumullu Pro-Pissannut. Takoqqikkakku imminut upeqqillugu. Makka. Coronaleqqaarmat suna tamaat Danmarkimi biileqattaarluta takornariaqattaarpugut, takunikuunngisatuarput Jumpen Fun. Imaallaat takussavarput. Ila. Tamatta isernikuunngisarput Kaali kisimi. Kaali. Ukiut kingulliit kisimi. Kisersuarnissaarujuk. Nuannerpa? Soorunami. Mamarisara tamatta. Husbiltime. Kaalilu beef sandwich menu. Uanga aamma toasti, uanga pølsemix. 170 kroner. Nereqqammeq. Qaaliusak. Mamat. Qangali pølsemixitaava. Ajunga. Apuuppugut Jumping Fun. Uanga eqqarsaasaartunga Jump and Fun. Apparsilaariarluta. Qaaliusa. Naanngisartaassioqa. Ja, pissillaqqippasi. Apuukkatta meerarpassuit nipitoorujorujuk. Imaat kommentarimi allakkussiuk meeraqaraanni akikinnerugami. Taava. Naa. Iserneq 129, taava angajoqqaajugaanni 60 kroner. Alersitaaratta, ja, quaannaq ajorpoq. Ii. Na, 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 na. Pissittaartarpoq. Angajullersaat ilaanniunarpunga. Arnilerpakka. Assut tamminna. Naa, ersikkunnaa. Joo. Qaa pissillutit assut. Ja. Naa, qasuna. Ukuup ilaartajaaratik. Siloqartoq. Aa. Ja. Nå. Kaali uunga toriataalaari. Ai. Manngertorujoq. Nå. Ui. Nå. Maangalaarit. Ila ilu. Kaali ilsamung pisseqi. Ja. Assanu. Assa ammoju. Nalus. Morsus. Aa, nuan. Au. Aap. Naa. Nå. Naamik uagut peqilluta. Qasusut pissitsaangaatsiarnikuullutik. Ai, kia. Nipitut ilaa aamma meerarpassi nalliuttoqartoq. Kisianni uanga. Aa, illa. Tunisisunullu qujanarujussuaq tupatsitsisunullu. Ilaa nuannisarujuk. Aa. Massakkut angerlapallakka. Biili asak. Kiatsikkami, kiataannaaffissanngorami Danmarki. Kiisami plussimiittoq ilaa 0 gradertajaajusakkami. Aa. Apuukkatta muuttuup asanniaagut. Biilinik ulapileraangamik. Itseqquteqartaramik. Hej. Uanga. Silarput. Ajorpallaaq. Stuusiussuup ilui. Taava motoori taqqamani. Asassuup ulappusileraangat. Aqagu sapaat. Naa. Kusikkiartuaannguit biiligut. Qaammat videoliaratta. Ittoornersisimavoq. Naa. Angalanermut marlunngormat, ataasinngormat tikippugut, ullumi taava arfininngormat. Eqqissisimaarnermut. Aamma aasaq sammisassaqarnerusarpoq. Ilua. Pissittaat illarnaq tammittaarujoq. Massakkut. Niuat anaanai uagutsinnut ingajartorniartoq. Qanoq mamaq. Biili asarutsigu suniarnerput paasinersussaq. Eqqaamavisiuk tassani Hamborgimiilluta marlulissat kissaataa qitinnikuugipput inuppassuit akornanni. Una. Taakku marlulissat anaanaat Holger sivisunerpaamik kammaginikuuara, ukiut 20 massakkut cirka kammaginerpaavara. Taava Holgerlu soorlu misiginikuusarpassuaqarpugut illarnartorpassuit, Jack A/S-iliortarluta 9 sekundinik filmiliortarallarmat mobilikora. Jack A/S-ikujussuit, biograferiarnerit, bikiniakujuttaleqqaarnerit, inequgisarsornerit, sorpassuit. Ataasiaq mikinerulluta Holgerkkunni tukkuniarlunga. Immaqa eqqaatiusangajalluta eqqarsalaat immaqa qingakka iverutitaartuugutta. Taava nammineq meqqussuarmik putuniarsarerujoorlunga. Uanga mikisunnguamik ataqqatut meqqussuaq siniliusassimagama uernaliusallunga. Holger sunaaffa eqqumarujoortoq. Uinuivut. Sunaaffa Holger suli eqqumarujoortoq erserujoorluni. Uangalu taanna meqqussuaq tassa siniliusassimallunga. Holger ersingaarami itertinniarlunga. Puttuteriaraluavitsortorsuullugu eqeersualli. Taava soorlu. Aa, una takoqqaalaarniarsiuk asserput Brugsenip silataani puparnitaalluta. Videorpassuit uggornaq annaanikuullugit. Aasaq aqqusaarami marluliaatitillu maligiarlu. Nuann illaqattaarujussuarluta. Eqqaasaninnga ulikkaarluta. Taava aamma ima King Kong biografimi saqqummeqqammersoq. Holgerlu uagut biograferiarniarluta. Pikivugut ukiuusersuaq qarlippaaqqarnata perruungaaratta. Holgerkkunni anilluta. ammut pisorujoorluta busseriarniarluta. Sunaaffa busstoppimi suli apuunnata bussi kasiinuigami Holgersuaq arparuloorluni sukkaani uanga tunuani malinnaaniarsuataarlunga. Taava busstop tungaanut ammut majuartarfeqaqqaarami. Holger quaalluni siumut imannak tigusimagami aputinullu tulluni imannak. Taava uanga quaakkama nakkakattarlunga taakkuninnga tummeqqani. Taava aputinik poortiusallunga qipiusallunga. Taava kanngusoruloorlunga uanga massinnik ajulerlunga bussiniit aamma isigerrattut. Qummut massilaarama Holger takuniarlugu. Mannertaa aputaannaasaq imannak aputinik tussimalluni. Qiviarama ingerlasseeqqaassamagut. Aap. Holger poqqiinnakujullugu aputinik. Ui, biograferujuunga. Taamaammat Holger apererusuppakkit, Frø Piiaanersaarusuppit? Woohoo! Joo! Neriuppunga angertutit. Massakkut unnuusappoq. Neriuppunga Holger angissasoq. Bilkameerujoorpugut. Katinnissutsinni naneruutsinni pisiniartugut. Balloninik tigusigatta. Taama 44. Ujaseriarpugut. Ila, nerrivimmi. Torrak. Kisianni assigiinngitsuupput. Qassi uku? Nerriviup. Uanga nerrivitsinniinna. Taama anginerusinnaapput. Assut. Aamma aajuku qaqorneq. Akikaqu ukkuuk aamma akikinnereqivoq. Oj, simpeltiunerula. Aa, taak. Aap. Qassittoq. Uteratta. Taanna. Taava pisiagut. Kukkukoorpassuit. 3 kilo. Imannak poortoriikkat. Naa. Isinnissatsinnut. 44 ballonit isumagivaat. Naneruutillu. Nipilioruluarpunga immaqa. Ai, naneruutillu. Taavalu pingaarnertut ilaa rundstykke 25. Uunga ikiniarsarisussaassavagut. Hui. Immaqa ataasiakkaarlugit. Nå, ajunngilaq, paasissuugut. Nå, takutinniarpit? Illinut oqartut pisiat takutilaartigit. Tassami. Assigiiaartigit. Nuisavugut. Imaat marluk naneruuterpassuit. Uqqulit. Imaattut. Attaam balance kotoq. Ai, papai. Uagut anaanaannut takoreernerussavai. Taava maanna naneruut tipigittut. Nokkaattuulerpoq. Taquassakka. 12-it. Haa, aamma una. Coolasunnit. Eqeerniaannarlugu ussilaassavakka. Aa, takulaassavarput qanoq sukkatigisumik ima sunniuttarnersoq. Siuteqqapput. Aa, naa. Asaatikujussuit. Pissitaarnikuuvoq sukattuupput. Inneq ullaakkorsiutissaannaavoq taakku soqutaarpiaq. Naamama. Ajunngilaq, qujanaq isiginnaarassi. Ila, tulliani takuss. Takuss. Bye. Bye. Bye.